Ada kan jalan. Yang wénten kan. Wénten paribangan itu. Belum. Tetap protokol kesehatan. Ya. Pakai masker. Tetap pakai masker. Cuci tangan, jaga jarak. Jaga jarak. Om Swastiastu. Suksma, sekarang kita sudah sampai di Pura Pesering Jagat yang berlokasi di Desa Pejeng, Gianyar. Jadi, tumben kita ke pura ini. Berbahagia sekali karena kita bisa bersama keluarga dan teman-teman berada di tempat ini. Memang dari awal auranya sudah sangat terasa sekali bahwa memang, nah, karena yang berstana di sini adalah Dewa Siwa, kemudian ada beberapa situs-situs juga bersejarah. Mudah-mudahan dengan kedatangan kami ke sini, Nangkil bisa memberikan info yang lebih banyak lagi kepada umat Hindu Sedharma. Sukses. Kamu penggemar kita, tunas makin petunjuk ke ini, ya. Tapi senjata itu kan Sad Kahyangan. Sad Kahyangan itu kan melinggih ring tengah. Di pusat, pusat, di dalam pusat. Berputar bumi itu. Ya, mangkin mulai jebos. Tampil ring itu sampun. Ih, jebos. Oh, iki kan petang, ya. Begitu ngajeng ring madya, madya kan paling nika wénten palinggih nika Ratu Penyapa, nggih. Nika macanang nika dumun sampun. Ngajeng ring utama. Paling sisi kauh itu Ida Ratu Sang Hyang Segara. Nika Ratu Agung wau éngkén wali ring kebo nika, Ratu sing jagat, sampun. Nika ring gedong kelod, mrika wénten Ratu Sangku Sudamaya. Nika genah pamlukatan nika. Mangkin kalih metu. Sadnya. Ah, yuk, yuk, kuda ada kejati. Ah, kamu pasang. Iya, iya. Niku kalih. Sodo dados. Niku pejati niki sodo. Oh, kénten. Dah lah. Ah, sodonya niki nanti kénten pejati, pejati niku ring Sangku Sudamaya. Sodo ada kalih. Sodo kalih, ya. Nggih, dados malih bos ring kalih. Sodo. Ah, sodo. Pejati, pejati niku ring Sangku Sudamaya nggih. Kénten pejati. Pejati kalih. Oh, niku. Niku, niku siki, Pak. Niku ngenah siki. Nggih. Sampun tangkil mangkin. Tangkil niku pun mangkin, tangkil seperti gedong kelod. Genah mlukat Ratu Sangku Sudamala niku pungkatan. Tapi niki kena ajak meong. Oh, niku artinya, malih bos, kuasa mlukat, tangkil ring koyokan itu tadi. Oh, niku jumyo. Kuasa itu orang aja ring kamar itu. Niku malih bos ini, mungkin tiang wénten malih, niku wénten genah gedong, purusa pradana. Genah panjak Ida nénten madué sendana. Ah, niku. Niku wénten seluwargi nénten madué sendana, maka pejati tiga mlukat dumun. Tangkil ring pajualan itu, mangda Ida mapica, anu, pamargi sané becik. Kuasa niku tangkil ring gedong purusa pradana. Tuh. Niku baleran wénten Ratu Gedong Sidakarya. Sidakarya. Oh. Ke Gedong Agung, ke genah penyimpanan sesuunan kita, sami. Niku di Paseban Agung, Ida nanti seturunan sami lunga mriki, Ida malinggih ring Salon Agung. Ring ayun, drika malih jebos ring Ida Prayoga. Ida nanti malih jebos usan muspa nika, tangkil nika. Macet ya, pamargi. Inggih, nika pun. Nika sampun. Terima kasih. Wénten ring depan, nggih, raris nika ring pojokan, nggih. Pejati, kalih jam. Nggih. Nika pejati. Niki pejati. Nika pejati. Nika pejati siki. Niki ayun. Mbok, udah mak pejati, Mbok? Nika kalih, nika siki, nika siki. Nika siki. Nika siki. Nggih, niki rayun nggih, rayun. Ah, kénten pejati. Nggih. Nika siki, gambar siki, pindah. Nggih. Titiang ampura. Nah, itu pun. Ah, tiang kebetulan atau gimana, atau gimana. Daweg ring puja boleh titiang. Ah, kata nak pun baos. Nggih, pun. Selinggih dalam sila. Ya, kebetulan ya, saya sampun minggu lalu titiang ngiring. Pakuburan. Pakuburan. Terus kénten ya. Oh. Oke. Nah, dua petunjuk nggih. Sudah karya sampun, tahu-tahu mungkin yang petunjuk mriki ya kebetulan mata nuning ya sama sekali. Nggih. Atau wénten cap Ratu Saka Surabaya. Nah, itu nek. Ring itu terwénten itu. Ring napi tu ngatur ke Purusa Pradana? Kan rika ring anu, ring Saka Sudamala, kajagi melukat gitu. Rika ada di bucu rika. Nika masuk. Terus, terus, terus. Nika ring depan itu kaya. Nika wénten telaga. Ah. Nika telaga Manya nika. Telaga Manya. Telaga Manya nika berarti tiap setahun sekali. Ring piodalan Ida, ring piodalan Ida, katuran pakelem bébék alit putih-putih. Kadang pakelem itu asawa yadnya sapa margi. Kadang lempang bébék. Mineral begitu kengken garing ring telaga. Mau nglangi biasa kadang nggih. Mau sisikan, kadang wito kelanu. Pencar tiga kali. Bar sira ya ning ngene iki adalah rezekinya. Mengko cak lukat mengko, Bos. Enten anunya itu, makanya napi jejaitan yang wénten ring keluarga mana. Waduh. Dan yang sobet. Hubungan sesuunan ring senjakan ring sobet enten. Dong dumun. Nah, iki nak cerita anak pilih, ya. Pemangku pusaning jagat, polih utusan dika jagi buka gedong ring sobet. Anak tanda dos buka, cak. Wénten kok ngusung sing pemangku pusaning jagat. Begadan mangku pusaning jagat niku terkenal dumun mangku belog. So, kan, cawor tu, makta cik. Mangku, dongo kijo, tapi pasambung, tiang pasambung ring, bah. Dan tiang jalan. Dan cik yang jalan. Mangku tiang pun malu nanti. Siap itu. Waduh, mangku. Kamu jalan pun. Nggih. Nah, itu. Nah, cerita di sini. Nah, pelinggihan itu. Aku itu aja cara. Iku nih, wah, langsung. Secara luhur, ini kan tuh. Nggih, nggih. Bahkan sampun ring Kusamo, wénten jukuh. Ah, niki ampun, cén munggah anak anu, pakai anak mangku dumun kan. Ya. Oke, napi nggih, ten uning. Begitu ten bang munggah, jukung nika melincar terus di tengah. Wau nyak, bapak nika pun nika mangku nika balik-balik. Wau. Cicak nika sampai di pura ten percaya utusan Gusti Jagat jadi munggah gedong. Jakti niki pemangku pemomong ring sejagat. Yén jakti ngiring mesidang buka gedong tu. Nggih. Nulung itu nak lingsir muka tok pun tiga pun priah. Itulah bau cik. Kitalah hubungan itu termi mencipta. Nggih. Kau berarti pun mau masuk ini dawang niki yang banyak itu itu ngayah merado. Nggih. Titiang pun matur dini ring sesuunan sami. Sampun menjalan. Injane ring gedong agung wénten cét rada akedik ketel. Oh, ketel kan. Benjane kan tukang niku makarya. Nggih. Begitu dibuka gedong, sesuunané medal. Dah. Ulah teliti dulu. Padahal keteng ke, Ida ten kija-kija. Dianggap kena chat. Oh. Mangkin, mangkin, apa, apa, nah, jangan sesuunané, apa, apa, itu, itu. Itu dah mata terus, terus pergi apa mati. Aku pengayah sané aduh, waduh, dumun kuwi napi jangkar. Nah, itu kan ten uning setinggi itu. Nggih. Iya. Nah, itu keajaiban. Nggih. Itu mencihnakan bahwa wénten Ida ring penyimpan. Nggih, kénten. Nah, itu malih dipos-posan, muskur ring ayun, balik nika polih sujud. Nggih. Nggih, poson, nggih. Niku muskur, terus itu terakhir, malih nika kan. Nggih. Pas, akéh, titiang terjanak nika. Akéh, apa, napi, terakhir. Sujud. Nggih. Inggih, titiang pun mangku Batu Karu, Gua Lawah, Lempuyang sami tangkil riki. Nah, itu pun tengah. Akhirnya rencana lagi membuat satkaya niku jagi kumpul, jagi tangkil kén Pak Gubernur, jagi nunas icang jagat, aib puniki, karena anu, punapi durung di, nggih, tindak lanjut itu, nah, nggih. Pak Gubernur yang mempunyai anu niku, nggih. Nggih. Keputusan durung sampai mangkin. Nggih. Maunya cita-cita yang ngomong satkaya, maunya gitu. Ya, kalau memang ada di Bali itu ada sembilan, oh, yang begitu, yang Besakih, provinsi yang ambil ya masing-masing kabupaten kota itu, ring Gianyar, ring Jagat, nggih, Kung, ring Pulau apa, kénten lah. Kénten. Durung tindak lanjut. Nggih. Nggih. Tapi yang penting itu ampun sih. Kénten sampun. Nggih. Kita tuh nih, nggih. Nggih. Nggih, ya. Sama kali ngayah iki, iki yang ring, ring jagatnya. Ini wau pernah panak yang itu. Kénten. Sangku sudah. Nggih. Nggih. Nah, sama nggih. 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 Titiang. Ah, ikut dulu nih. Nggih. Ah, saya dulu sampai situ. Nggih. Nggih, nggih, ring. Oh, nggih. Melukat demen nggih. Apa, saya bisa sampai di sini, saya mau menceritakan sedikit sebelum sampai kami di sini tangkil untuk melakukan persembahyangan. Sebelumnya, saya dan rombongan tangkil ke Bukit Sinunggal dan Dasar Buana, dan di sana mendapatkan pewisik atau arahan secara niskala supaya berikutnya tangkil di Pura Pusaran Jagat. Dan di sana, di Pura Bukit Sinunggal, kami dapat petunjuk, Ida Sesuunan Sidakarya rauh, dan akhirnya dengan tanpa kami sadari dan di luar dugaan, ternyata di Pusaran Jagat ini ada pelinggihan Ida Sidakarya lan Ida Betara Siwa, sehingga petunjuk yang saya dapatkan dan kami dapatkan di Bukit Sinunggal sangat berkaitan dan berhubungan yang di luar daya nalar kami. Terima kasih. Terus ini situs apa yang ini? Ini dibilang di belakang tuh. Ini adalah situs dari Sangku Sudamala, di mana tempat untuk pembersihan diri secara sekala dan niskala, pembersihan pikiran, dan secara sekalanya tentu pembersihan daripada raga kita sendiri, sehingga sekala dan niskala bisa seimbang berjalan dan tidak tumpang tindih. Ané madué usaha, Tunas Sekar. Bu. Mbok, mbok, ya, anu. Ya, kan madué usaha. Iki Tunas Sekar Ida, siki. Genah ring genah usaha. ring Jakarta. Keluarga Danyok ring Kabupaten Sumatera Selatan. Oh, dia satu keluarga. Jadi kakak nomor satu. Dulu lahir di Sumatera. Oke. Kalau masalah tidak percaya tentang begitu, tiang orang yang paling tidak percaya. Dulu kan kita di selatan Bali, Bali asli tapi lah. Nah, karena memang lahir di kawasan ibu, bapak tentara dulu. Makin kénten ibu mati ya. Makanya kalau ada orang yang tidak percaya tentang hal seperti itu, kan dia orang yang harusnya tiang yang tidak percaya. Tapi karena sampun ketuntut, rasa sampura, rasa sampura. Ada malah tuh ini kalau tiang ketemu, kebiar pindah pungkur, balik aja kan. Maka nyeking kayu ambo, itu masih boleh, akhirnya sudah yang itu. Yang kaki yang. Iya. Tapi kan memang petunjuknya kan yang boleh. Mungkin sih mungkin. Iya. Boleh. Kali wau kan masih semeton pandai mriki boleh petunjuk. Tanpa ning gitu kan. Yang jati-jati gitu. Nggih. Ini yang sebenarnya. Nggih, anak margiang betul-betul petunjuk. Mungkin wénten mriki malih. Meniki manten. Mulan meniki manten. Nggih, ampun, ampun. Nggih, kénten manten niki suksma niki ampura, ampura manten ampura niki nggih. Ampura banget niki. Nggih, pamit dumun. Baiklah, para penonton dan saudara-saudaraku di mana pun berada, seperti itulah tadi perjalanan kami. Mungkin ini yang disebut dengan niskala dan sekala, di mana antara pro dan kontra dengan apa yang telah terjadi itu hal biasa, karena mungkin yang kontra karena tidak pernah mengalami seperti apa yang kami alami dalam perjalanan-perjalanan ini, yang pro mungkin sudah mengalami, sehingga kami menyarankan pada pemirsa atau penonton dan saudara-saudaraku yang melaksanakan sembahyang hanya biasa saja, bukanlah untuk formalitas seperti itu, tetapi bagaimana kita bisa merasakan tanda-tanda dari beliau, kodo-kodo ataupun apa pun yang mengandung unsur niskala, itulah yang membuat Anda akan lebih dekat, lebih cinta, dan lebih ingin mendalami tentang niskala itu. Karena dalam hal niskala, banyak hal-hal yang tidak bisa kita telaah secara dengan nalar sehat. Jika Anda ingin mengetahui untuk hal-hal itu lebih dalam, mungkin kita bisa sharing atau langsung kepada ipar saya yang juga sudah pelaku spiritual, bisa datang ke sana. Tidak usah seperti orang yang ke spiritualan biasa aja, kita tidak perlu itu. Kita bicara sharing dari dasar, dari awal, dan tidak terlalu formal secara dibuat serem-serem begitu. Tetapi itulah yang membuat kita akan bisa lebih cinta pada pura, pada tempat-tempat yang disucikan. Tolong untuk di-like and subscribe dan komen, kritik membangun ataupun kritik yang menjebol kami terima, karena itu adalah akan membuat kami lebih dewasa dan akan perbaiki untuk ke depannya. Suksma.